Si kecil sudah seminggu batuk, perlukah diuap? Batuk si kecil perlu diuap kalau disertai tanda sesak napas, nafas cepat atau tersengal, mengi atau bunyi ngik-ngik, ada tarikan otot leher atau dada saat nafas. Nafas berbunyi gok, si kecil tampak lemas, sulit makan atau minum, atau ada perubahan warna bibir atau kulit menjadi kebiruan. Kalau tanda tersebut nggak muncul, batuk seminggu bisa ditangani di rumah dengan banyak minum air hangat, istirahat cukup, dan menjaga kelembapan udara. Ibu-ibu juga bisa memberikan si kecil madu gomandel untuk meredakan batuk. Pembelian madu gomandel bisa langsung di sini.